puse así. Hola. Hola y bienvenidos a todos a un nuevo video de los Penguin Adventures. El día de hoy, como pueden ver, tenemos a una invitada especial. ¿Quién es Penguinin? La mamá. Mamá de nosotros, nuestra madre, nuestra mamita. Pues que vamos a hacer un pastel y somos muy pequeños para hacer un buen pastel y se nos quemaría todo. Entonces, vamos a cocinar. ¿Cuál es lo primero? Conseguir. La mejor licuadora de todo México. Una batidora. No se habla muy bien, que digamos. Vamos a hacer lo siguiente. Ocupamos un bol, pero lo vamos a tener por aquí al lado porque no cabemos. Ay, tengo mucho polvo. Ay, crecí. Ahora vamos a echar al bowl. Al bowl le vamos a estar echando, ¿qué es eso? La mezcla. Harina. Ya esa, porque no son muchas. La mezcla es harina. Harina café. Harina café, muy normal. Lo de siempre, todos tenemos harina café. Y bueno, chicos, a continuación romperemos huevos. Yo los romperé. A ver si no me mato rompiendo huevos. Un huevito, ponlo ahí. Un huevo. El segundo huevito. Ay, huele a huevo. Pues sí, ¿a qué más quiere que huela? ¿A codorniz? Y entonces... ¡Ah! ¡Me echaron huevo! Ese huevo no sé cómo se partió. Yo tampoco. Es que ni siquiera lo abrí. ¡Me voy a lavar las manos! Ahí vengo, ay. Y ahora vamos a echar una tacita de aceite. Ahí está. Y luego, como cualquier mexicano, se me va a caer la leche. Vamos a echar una taza de leche. La misma, se ve muy rancio. La misma taza de aceite. ¡Y adivinen qué! La revolvemos, la revolvemos, la revolvemos, la revolvemos, la revolvemos, la revolvemos. Revolvemos. Penguinin se puso a embarrar la mantequilla épicamente. Y yo estoy aquí. Mamá está atrás de mí, pero no quiere que la grabemos. Y ya puse demasiada mantequilla. ¿También pongo las orillas? Tú pon para que no se pegue, Brody. Bien, chicos, mamá Penguin está poniendo el ¿cómo se llama? La mezcla mágica. Con harina café que ya venía preparada porque no somos unos chefs. ¡Sí! El resultado final es un corazón porque ese era nuestro molde. Queda muy chido, es de chocolate y sabe muy bueno. Y pues bueno, chicos, eso fue todo por hoy. Y bueno, chicos, no olviden darle like y suscribirse. Adiós, adiós, adiós.